Saluton al ĉio, jen Evildea, Videoblogo, kaj hodiaŭ estas dimanĉo, kaj nun mi iras al la urbocentro, ĉar mi volas spekti la novan filmon, angle ĝi estas The Huntsman, do mi supozas, ke en Esperanto tio estas La Ĉasisto. Mia edzino estas malantaŭ mi, ŝi iros por tagmanĝi kun siaj amikoj, amikinoj kaj tiel plu. Kaj post la kinejo mi devas instrui la anglan al studento el Hurstville, do mi iros tien. Kaj jes! Mi devas nun lasi mian edzinon ĉi tie. Ĝis, knanjo, ĝis, ĝis. Diru ĝis al miaj spektantoj. Ĝis, ĝis. Mi tute ne povas kredi, ke oni kreis filmon el ĉi tiu videoludo. Estas tre ege stulta. Unu el la plej bonaj aferoj pri la kinejo ĉi tie sur George Strato estas tio, ke kiam vi volas eniri ĝin, ĝi havas kontrolisto, do vi devas prezenti vian bileton. Kaj tio estas la sama ĉe ĉiuj kinejoj. Sed ĉi tie, kiam vi prezentas vian bileton, vi povas eniri, kaj tiam vi povas iri al la ĉambro laŭplaĉe, kaj estas du etaĝoj de ĉambroj aŭ mi supozas kinejoj, kinejetoj, estas ĉambroj kie estas la grandaj ekranoj. Kaj kiam vi eniras, tiam vi povas simple iri al kinejo laŭplaĉe. Kaj tio estas bona, ĉar kiam vi finas spekti vian filmon, tiam vi povas eliri kaj simple iri al alia kinejo kaj spekti aliajn filmojn, ĉar ne estas aliaj kontrolistoj krom la sola kontrolisto ĉe la enirejo de la kinejo mem. Kaj tio estas bonega, ĉar kiam vi aĉetas bileton, tiam vi povas eniri kaj spekti tiom multe da filmoj kiom vi volas, ĉar ne estas kontrolistoj. Do kutime dum la semajnfino, ĉar mi tre ŝatas spekti filmojn ĉe la kinejo, mi iras tien, aĉetas unu bileton en la mateno kaj tiam simple spektas filmojn la tutan tagon, do eble tri aŭ kvar filmoj. Hodiaŭ mi ne povas fari tion, ĉar mi devas instrui la anglan nun. Ŝajnas estas protesto ĉi tie. Unu momenton. Do mi jam aŭdis pri Falun, precipe de mia edzino, sed ankaŭ de aliaj ĉinoj. Ĝi fakte estas religio, sed samtempe estas mem pli boniga grupo, kaj ĝi nun estas kontraŭleĝa en Ĉinio, sed dumlonge ĝi fakte estis leĝa, sed nun laŭ la protestoj kaj laŭ aliaj homoj, se vi apartenas al ĉi tiu religio en Ĉinio, la ĉina registrado fakte kaptas vin, arestas vin, kaj tiam ili rikoltas viajn organojn kaj tiel plu kaj vendas tiujn al aliaj homoj. Mi ne scias pri tio, sed ili ja protestas tion ofte ĉi tie. Credas ke estas centoj da ili ĉi tie. Ili simple staras ĉi tie. Mi supozas, ke ili silente protestas kaj samtempe preĝas ielmaniere. Mi ne scias tiom multe pri la religio kaj mi supozas, ke mi devas pli multe studi pri ĝi. Mi ne certas, ĉu mi rajtas filmi ĉi tie. Kaj des pli amuze estas tio, ke ĉiutage kristanoj estas ĉi tie kaj ili protestas ion precipe rilate al gejaj rajtoj kaj tiel plu. Mi komencas pensi, ke la ĉefa strato en Sidnejo fariĝis la strato de religia protestado. Kaj kiam mi diras, ke ili protestas gejajn rajtojn, mi ne intencas diri, ke ĉiuj kristanoj estas tiaj. Nur tiu eta grupeto, ili ofte estas ĉi tie kaj diras, ke baldaŭ la mondo finiĝos. Kompreneble, ili estas frenezuloj el la grupo, ĉar mi havas multajn kristanajn amikojn. Kaj nun mi estas ĉe la librejo, la librobutiko, kaj nun mi volas eniri, ĉar mi volas trovi lernolibrojn por la ĉina lingvo.
Do mi nun estas en la lingva lernado sekcio de ĉi tiu libra butiko kaj nue antaŭ mi serĉas librojn pri la ĉina lingvo, ĉar estas granda bretaro tie por tio. Mi volas kontroli, ĉu estas Esperanto libroj ĉi tie. Ili ja havas unu libron pri Esperanto. Estas Esperanto kaj tio simple diras lerni kaj uzi la internacian lingvon. Fek, estas tre multe costa. Do mi decidis aĉeti ĉi tiun libron. Ĝi nomiĝas La ĉina verboj kaj la esenco de gramatiko. Kaj mi decidis aĉeti ĝin, ĉar mi ŝatas ĉefe studi kiel gramatiko similas kaj malsimilas al Esperanto. Tiel mi povas facile lerni la lingvon kaj kompreneble rapide. Do mi nun estas ĉe la stacidomo, ĉar post 30 minutoj mi devas instrui la anglan al infano, unu el miaj studentoj, sed mi devas iri al Hurstville unue por preni la studenton. Jes, ŝi estas ege maljuna. Vi jam vidis ŝin en antaŭaj filmoj, kaj mi ne scias, kio okazis al miaj haroj hodiaŭ. Ili simple volas stariĝi. Mi volas, ke ili sidiĝu, sed ili ne volas. Mi ne... Mi vere malamas miajn harojn. Sed ankaŭ... Mi temas mian kalviĝadon, ĉar eble vi povas vidi, sed unu momenton, miaj haroj pli kaj pli malmultiĝas lastatempe. Oh fek, ĝi realiĝas kaj jen mia treno, ĝi ĵus venis, do mi devas iri. Do mi nun estas ĉe Hurstville kaj mi nun iras por preni mian studenton, kaj fakte nun entute mi havas 8 studentojn. Do dum unu monato mi akiris 8 studentojn kaj ĉiuj el ili almenaŭ unu fojon semajne iras al mi por instruado. Do eble post kelkaj monatoj mi povas fari tion plentempe kaj mi ne plu bezonas labori kiel administranto de komputiloj, ĉar vere tiu laboro ne plaĉas al mi tiom multe. Kaj nun mi estas hejme kaj mi scias, ke tio estas iom stranga, ĉar antaŭ kelkaj minutoj mi estis en Hurstville kaj estis tage, kaj nun mi estas hejme kaj estas nokte, kaj tio okazis pro tio, ke mi havis kelkajn studentojn, kaj mi kompreneble devis instrui la anglan al ili, sed mi ne povas filmi ilin sen ilia permeso, kaj vere mi ne volas peti tion, ĉar ili estas miaj studentoj, kaj unu el ili ne estas studento, ŝi fakte estas lernantino. Do mia unua, la lernantino, havas 8 jarojn, sed ŝi translokiĝis al Aŭstralio, kiam ŝi havas 4 jarojn kun sia familio. Ŝi povas paroli la anglan tre bone, se ŝi malrapide parolas ĝin. Kiam ŝi rapide komencas paroli ĝin, fakte ŝi miksas ĉiujn sonojn de ĉiu vorto en unu miksaĵon, mi supozas, kaj estas ege malfacile kompreni ŝin. Do mi precipe prilaboras ŝian prononcadon de la lingvo, sed ankaŭ mi devas prilabori ŝian skribadon de la lingvo, ĉar ŝia skribado, jen ĝi, estas tre haosa. Do mi devas multe prilabori tion, kaj estas ege malfacile, ĉar ŝi ne volis koncentriĝi je la skribado. Kiam mi diras, vi devas skribi ĉi tion, ŝi diras, kial? Ĉu mi povas fari tion? Ĉu mi povas fari tion? Kial mi devas fari ĉi tion? Blablabla. Tiam mi ne povas kompreni ŝin, ĉar ŝi komencas tiel rapide paroli la lingvon. Do mi devas prilabori tion kun ŝi, kaj post ŝi mi havis alian studenton, kaj li havas 30 jarojn, kaj mi kredis, ke li translokiĝis al Aŭstralio antaŭ kelkaj jaroj, sed mi ne scias tiom multe pri li, ĉar hodiaŭ estis lia unua leciono kun mi. Kaj ŝajnas, ke li simple lernis la anglan per intermiksiĝo en la medio, mi supozas, ĉar li povas iomete paroli ĝin, iomete legi ĝin, iomete skribi ĝin, sed ŝajnas, ke li neniam havis verajn lecionojn, ĉar estas tre stranga lia parolstilo. Do mi unue devas prilabori lian prononcadon, ĉar li ne povas prononci la anglajn sonojn th, la to, ho, kaj ankaŭ li ne povas prononci la
la vosono kaj li ne povas prononci estas multe da ekzemple vokeloj li ne povas prononci ilin do mi devas multege prilabori tion sed estas lia unua leciono do li ankoraŭ bezonas multege da laboro kaj tio estas ĉio do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton ŝatu ĝin diskonigu ĝin abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo kaj se vi ne estos tie mi trovos vin kaj brakumos vin. Kai, kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar vere sen ili mi ne povas daŭrigi ĉi tiun kanalon. Ili estas la vivsango de ĉi tiu kanalo. Kaj miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Andrew Tim, bonkora komencanto, Chris Pedu, Craig Robertson, GB Ante, www.finefine.ito, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Olivier, Ludisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.